ሰላም ሰላም ሰላም፣ መርሓባ መርሓባ። In this video we are going to learn about present continuous passive, or the equivalent of it in Tigrinya. And the structure is used for actions happening at the moment of speaking or around it. Or around it. እሞ እዘን ኣብነታት ወይ ድማ ኤግዛምፕልስ ሒዘልኩም መፅእ ኣለኹ እሞ ሰናይ ምክትታል። መብዛሕትኡ እዚ ስትራክቸር እዚ ከምዚ ኣገባብ እዩ ዘለዎ። እንዳተነበበ እዩ፣ እንዳተበልዐ እዩ፣ እንዳተሰትየ እዩ፣ እንዳተሓጽበ እዩ፣ እንዳተስታረረ እዩ፣ and so forth። ከምዚ እዩ እቲ ስትራክቸር። See, it's not difficult. In English, is being read ከምዚ is plus being plus past participle ማለት እዩ። Okay? So, እቲ መጽሓፍ እንዳተነበበ እዩ። The book is being read. እቲ ድራር እንዳተሰርሐ እዩ። The dinner is being cooked. እቲ ድራር እንዳተሰርሐ እዩ። The dinner is being cooked. እቲ ደርፊ እንዳተደርፈ እዩ። The song is being played. እቲ ደርፊ እንዳተደርፈ እዩ። The song is being played. እቲ ሪፖርት እንዳተጻሕፈ እዩ። The report is being written. እቲ ሪፖርት እንዳተጻሕፈ እዩ። The report is being written. እቲ ገዛ እንዳተለመጸ እዩ። The house is being painted. እቲ ዶልሺ እንዳተሸለመ እዩ። The cake is being decorated. እታ መኪና እንዳተዓረየት እያ። The car is being repaired. እታ መኪና እንዳተዓረየት እያ። The car is being repaired. እቲ ዕዮ ገዛ እንዳተኣረመ እዩ። The assignment is being graded. እቲ ዕዮ ገዛ እንዳተኣረመ እዩ። The assignment is being graded. እቲ ኣፕሊኬሽን እንዳተኾለለ እዩ። The application is being reviewed. እቲ ኣፕሊኬሽን እንዳተኾለለ እዩ። The application is being reviewed. እቲ ክፍሊ ዓውዲ እንዳተጸቕጠሉ እዩ። The room is being reserved. እቲ ክፍሊ ዓውዲ እንዳተጸቕጠሉ እዩ። The room is being reserved. እስከ ካልኣይ ክደግመን እየ quickly. Quickly. እቲ መጽሓፍ እንዳተነበበ እዩ። The book is being read. እቲ ድራር እንዳተሰርሐ እዩ። The dinner is being cooked. እቲ ደርፊ እንዳተደርፈ እዩ። The song is being played. እቲ ሪፖርት እንዳተጻሕፈ እዩ። The report is being written. እቲ ገዛ እንዳተለመጸ እዩ። The house is being painted. እቲ ዶልሺ እንዳተሸለመ እዩ። The cake is being decorated. እታ መኪና እንዳተዓረየት እያ። The car is being repaired. እቲ ዕዮ ገዛ እንዳተኣረመ እዩ። The assignment is being graded. እቲ ኣፕሊኬሽን እንዳተኾለለ እዩ። The application is being reviewed. እቲ ክፍሊ ዓውዲ እንዳተጸቕጠሉ እዩ። The room is being reserved. ቪድዮና ኣብዚ ወዲእና ኣለና። ብዝተረፈ ሰሰናዩ ጠጥዕሙ ንዓኻትኩም። And see you on my next video.